ʻIa ora na e maeva, bienvenue dans votre émission Parau Tahiti, Parler tahitien. Nous allons terminer cette session avec la maisonnée de Pito, te ʻutuāfare o Pito, par des exercices. D'abord, un peu de vocabulaire. Te fāfā, plat tahitien avec de jeunes feuilles de taro. Te poʻipoʻi, le matin. Inu, boire, inu. Te taofe, le café. Te ahiahi, le soir, le crépuscule. Taiʻo, lire, conter. Nā niʻa i, en, à bord de. Te pahī, le bateau, le navire. Riʻariʻa, peur, avoir peur. Te manureva, l'avion. Taʻoto, dormir. Te pō, le soir, la nuit. Uta, transporter. Te horopātete, le passager. Te moa, la poule. Mettez les phrases suivantes à la forme négative et traduisez en français. E au rāua i te fāfā. ʻEita rāua e au i te fāfā. Ils, eux deux, n'aiment pas le fāfā. E haere pinepine ʻo Rava i te mātete. ʻEita ʻo Rava e haere pinepine i te mātete. Rava ne va pas souvent au marché. I te poʻipoʻi, e inu vau i te taofe. I te poʻipoʻi, ʻeita vau e inu i te taofe. Le matin, je ne bois pas de café. I te ahiahi, e taiʻo māua i te veʻa. I te ahiahi, ʻeita māua e taiʻo i te veʻa. Le soir, nous, elle et moi, ne lisons pas le journal. E tere terā rātere nā niʻa i te pahī. ʻEita terā rātere e tere nā niʻa i te pahī. Ce touriste-là ne voyage pas en avion. E riʻariʻa ʻōna nā niʻa i te manureva. ʻEita ʻōna e riʻariʻa nā niʻa i te manureva. Il n'a pas peur en avion. E uta terā pahī i te horopātete. ʻEita terā pahī e uta i te horopātete. Ce navire ne transporte pas de passagers. E taʻoto te moa i te pō. ʻEita te moa e taʻoto i te pō. La poule ne dort pas la nuit. Pārahi ana, ʻia ora na, au revoir et portez-vous bien.